Chi hk'e maˍ piˇ k'ai ve k'o, yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ la tuˬ, yonˍ yeˬ la jaˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a maˇ jaˇ tuˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ ve pa haˉ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ jawˬ tuˬ, te jawˬ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve chaw lehˬ, teˇ ceuˬ le le g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ.